ХӀунда валла хьо кхера а кхерна цу сих, оццул пайда боцуш ваьлла Ӏамийна? Бакъдерг дӀаала, дӀаала, хӀайна хӀай, аша деш дерг ширк ду. ДӀаала, хӀайна хӀай, мегаш дац кхайкха АллахӀ воцчун кхечуьнга. Мегаш дац АллахӀ воцчун кхечуьнга деха. Мегаш дац АллахӀ воцчун кхечуьнца дуй баа. Мегаш дац аша лелош долу зераташка цига эха. Мегаш дац Ӏовде, хьажийга кхайкха. И дӀаала ма дара. И лечкъа ма де. Аша масала олу, Делаца накъост ван мегаш дац аьлла. Иза массара а баха ван мегаш дац. Амма хӀун дичахула Делаца накъост вар, и дӀа хӀунда ца олу аша? Ва хьажий алар, иза Делаца накъост вар ду хӀунда ца олу аша? Дала шуьгара кхана жоп доьхур ма ду. ТӀаккха шу таппаьлла Ӏад Ӏара, тӀаккха уьш санна мушрикаш хила там болуш хьал ма ду шу. Иза шуна инзаре чӀогӀа дика хаьа, амма нахах кхоьруш, шаьш даларна кхоьруш ду шу, шаьш лийр долушшехь.